las mejores frases de El Chavo del Ocho y El Chapulín Colorado. El Chavo del Ocho es una de las series de televisión más exitosas en la historia de Latinoamérica. Se emitió por primera vez el 20 de junio de 1971 y todavía hoy, casi 50 años después, continúa emitiéndose en la televisión de muchos países. Sus personajes, y los de El Chapulín Colorado y otros segmentos de Chespirito, nos han dejado muchísimas frases increíbles y aquí repasamos las mejores. El Chavo: es que no me tienen paciencia, una frase repetida por personas de todo el mundo. Kiko: no me simpatizas. Kiko fue autor de muchas frases memorables. Esta es una de las más populares. Don Ramón: con permisito, dijo Monchito, famosa frase que Don Ramón decía cuando se escapaba de alguien. Podía ser del señor Barriga, que le reclamaba la renta. O también de doña Florinda, que lo buscaba para retarlo. El Chavo: qué bruto, póngale cero, frase que ocurría en la escuela. Alguien, probablemente ñoño, respondía en forma correcta a una pregunta del profesor Girafales. Pero el Chavo suponía que la respuesta era incorrecta y por eso pedía que le pusieran un cero. Chilindrina: papito lindo, mi amor. Esa frase nunca era inocente. La Chilindrina la decía cuando quería pedirle algo a Don Ramón, posiblemente dinero. El Chavo: lo último que se pierda es la esperanza, señor Barriga, un chiste que se repetía una y otra vez. Y que nos hizo reír siempre. El Chavo confundía estas y otras palabras cada vez que hablaba con el señor Barriga. El Chavo fue sin querer queriendo un clásico. La frase que el Chavo decía una y otra vez cuando cometía un error: Kiko, anda, di que sí, sí. Kiko era muy caprichoso e insistente. Cuando se le antojaba algo, no paraba hasta conseguirlo. Chilindrina: lo que tienes de bruto, lo tienes de bruto, una de las frases más recordadas de la Chilindrina. El Chavo: bueno, pero no te enojes, otro clásico de El Chavo para disculparse. Don Ramón: la venganza nunca es buena, mata el alma y la envenena. Genial frase que Don Ramón le dice al Chavo para explicarle que la violencia nunca es buena. Luego los niños la repiten en varias ocasiones. Kiko: cállate, que me desesperas. Kiko tenía muchas frases inolvidables y esta es una de ellas. El Chavo: se me chispoteó. Otra frase que el Chavo decía cuando cometía un error, que era algo bastante frecuente. Profesor Girafales: he tenido alumnos buenos, regulares, malos, pésimos. Y Kiko: gran frase del profesor. Kiko: pues me doy. En muchas ocasiones, Don Ramón o el profesor Girafales le hacían una pregunta a Kiko. Él intentaba responder con respuestas muy incorrectas, para luego darse por vencido. Pues me doy. Don Ramón: tenía que ser El Chavo del Ocho. Un clásico de Don Ramón cuando se enojaba con el Chavo: la popis. Acúsalo con tu mamá. Kiko: la frase más recordada de la popis. El Chavo: eso. Apenas una palabra. Pero con eso alcanzó para convertirse en un clásico. Señor Barriga: págueme la renta. Seguramente su frase más famosa y la que más repetía. Doña Florinda: vámonos, tesoro. No te juntes con esta chusma. En la mayoría de los casos, la chusma era Don Ramón y había recibido un golpe de parte de Doña Florinda unos segundos antes. Kiko: chusma. Don Ramón recibía golpes por partida doble. Primero era Doña Florinda. Y luego Kiko le decía chusma, y lo golpeaba en el pecho. El Chavo: ¿y yo qué dije? ¿Y cómo es? ¿Y yo qué dije? Frase que ocurría cuando el Chavo estaba confundido. Pedía que le repitieran una y otra vez cómo era y cómo lo había dicho él. Jaime Cartero: es que quiero evitar la fatiga. Jaime no estuvo mucho tiempo en el programa. Ingresó en 1979 cuando Kiko y Don Ramón ya se habían marchado. No obstante, nos dejó frases espectaculares como esta. El Chavo: pues al cabo que ni quería. Lo dice el Chavo cuando Kiko no quiere compartir su torta de jamón. Profesor Girafales: ¿por qué causa, motivo, razón o circunstancia? Una de las mejores frases del profesor. Kiko: ¿qué cosas? No. Esta frase la decía Kiko cuando había hecho algo mal. Algo había pasado y era su culpa. Pero con esta frase buscaba desligarse de lo ocurrido. El Chavo: no, me estoy lavando los ojos de adentro para afuera. Esta frase la decía el Chavo cuando estaba llorando. Y alguien le preguntaba: ¿qué pasa, Chavo? ¿Estás llorando?
El Chavo. Ahora sí te descalabro los cachetes, una frase infaltable cada vez que el Chavo y Kiko tenían una pelea. Señor Barriga. Solo los idiotas responden una pregunta con otra pregunta más que una frase. Este es un diálogo. Señor Barriga. ¿No sabes que solo los idiotas responden a una pregunta con otra pregunta? Kiko. ¿En serio? El profesor Girafales. Vine a traerle este humilde obsequio. El profesor nunca visitaba a doña Florinda con las manos vacías. Siempre llevaba un obsequio. Doña Florinda. Y la próxima vez vaya a burlarse de su abuela, un clásico de doña Florinda tras retar a don Ramón. En ocasiones, cambiaba el destinatario, no era siempre la abuela. Ñoño. Mírelo, Mírelo, Una de las frases más recordadas de Ñoño, que siempre la usaba para acusar a alguien. Doña Florinda. ¡Qué milagro que viene por acá! Frase clásica de doña Florinda. Igualmente no era ningún milagro, ya que el profesor iba muy seguido a la vecindad. El Chapulín Colorado. No contaban con mi astucia. ¿Acaso la frase más icónica de El Chapulín? Y una de las primeras que decía al aparecer en un episodio. El Chapulín Colorado. Mis antenitas de vinil detectan la presencia del enemigo. La manera de detectar el peligro de El Chapulín. El Chapulín Colorado. Que no panda el cúnico. El Chapulín es famoso por decir de manera incorrecta muchas frases y refranes. Y esta es de las más famosas. El Chapulín Colorado. Bueno, la idea es esa frase que decía el Chapulín cuando confundía un refrán con otro. Al no poder decir la frase correctamente, terminaba diciendo bueno, la idea es esa. El Chapulín Colorado. Síganme los buenos. Otra frase icónica que el Chapulín decía siempre, segundos después de aparecer en pantalla. El Chapulín Colorado. Se aprovechan de mi nobleza. Una frase tan espectacular que se continúa usando actualmente. El Chapulín Colorado. Yo opino. Frase que siempre quedaba inconclusa. El Chapulín estaba por decir algo y siempre alguien lo interrumpía. Tú te callas. El Chapulín Colorado. Lo sospeché desde un principio. Un clásico de El Chapulín. La frase siempre era mentira, pero la decía para no quedar como un mal detective. El Chapulín Colorado. Un error lo comete cualquiera, 500 errores los comete cualquiera. Un superhéroe famoso por cometer muchos errores. El Chapulín Colorado. Todos mis movimientos están fríamente calculados. Otra frase de El Chapulín que simplemente no era verdad. Cuando cometía alguna torpeza, se caía o algo similar, decía que sus movimientos estaban fríamente calculados para no pasar vergüenza. Chompiras. Tómalo por el lado amable. Excelente frase del Chompiras, con la que buscaba tranquilizar al Botija. Casi siempre sin éxito y Botija lo terminaba golpeando. Chompiras. ¿Qué soy qué? Ah, sí, excelente reacción del Chompiras. Comenzaba la frase gritando, enojado, reaccionando con autoridad. Pero luego terminaba asintiendo, dándole la razón al Botija. Chimoltrufía. ¿Pa' qué te digo que no? Sí, seguramente la frase más recordada de la chimoltrufía. Chaparrón Bonaparte. Que tú y yo estamos locos, Lucas. Inolvidable frase de Chaparrón. Chaparrón Bonaparte. No hay de queso, no más de papa. Famosa frase con la que Chaparrón le respondía a Lucas cuando éste decía gracias, muchas gracias. Doctor Chapatín. ¿Insinúa que soy viejo? Al doctor Chapatín le hacían muchos comentarios sobre su edad. Y esta era su respuesta. Doctor Chapatín. Ay, ya me dio cosa. ¿Acaso la frase más famosa del doctor